وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. وحدثني أبو أيوب سليمان بن عبد الله الغيلاني، حدثنا أبو عامر يعني العقدي، حدثنا رباح. Innde nde ɗo nde walaa haa meeɗen. Innde bo wonnde, to goɗɗo hoo'an nde innde nde ɓiyum, innde wonnde jamum, Rabah. Wa in kana hadisawol ɗon wolwe dow man, amma cahiɗum nde sahoto inndugo be maare, to goɗɗo leppitittaako maana maare, leppititto asli inndiraaɗo be maare. عن قيس بن سعد عن مجاهد, nde bo famarde, كذلك قال: جاء بشير العدوي إلى ابن عباس فجعل يحدث ويقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. On man wari tawi Ibnu Abbas. Yimɓe ɗum deerɗiraaɓe, babe goɗɗe ɗo, to goɗɗo tawi bana woɗɓe kam, kanyum kam to woodi anndel mum bo ndikka sigol ngel, ta wolwa, ngam semtan. Amma o ɗo o wari o tawi bana Ibnu Abbas, o wari, فجعل, o nasti, يحدث, o ɗon yewta hadiseji. ويقول, o wi'a, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bi maana, goɗɗo mo janngay. Bana yimɓe ngoni jotta ɗo, goɗɗo on walaa ko anndi, o wara o tawa goɗɗo ɗon moodibbo nder juulirde, semtataako mo o daro o samma aayaaje, aaya nasaaka, o fistana ka yimɓe, hadisawol nasaangol, o fista ngol, o wartirana ngol diina yimɓe. Haa suma ko ɗo de'itiri be man, naane ma anndal kam, mo janngay ngal hoyani, jannguɗo kadi hulan ngal, amma mo janngay, haala anndal koyɗum, garngol haa kalimaaji maako fuu, wakkati feere haa yotti, sahaaboojo wolwa boliiɗe, ɓe ngartira ɗum hadisewol non, ɓe mbi'a annabiijo wi. Ɗo ragare man ɗum fewango annabiijo صلى الله عليه وسلم. O ɗo wara tawi Ibnu Abbas. Babal ngal Ibnu Abbas woni ni, ngara mbi'a wolwan kam. En nano. ويقول, on man ɗo wi'a, قال رسول الله صلى الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. O ɗo wolwa, Ibnu Abbas ɗo jeeɗi. فجعل ابن عباس لا يأذن لحديثه. O wara tawi ɓe ɗon jooɗi, Ibnu Abbas ɗo jooɗi be fukaraaɓe, haa deydey ɓe ngoni man. O wari o yotti o yiɗi wanngingo, kanko bo woodi ko anndi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ibnu Abbas yewta be goɗɗo. Waato Ibnu Abbas haɓorta ɗo wi'ay mo jeeɗa, amma haa holla yimɓe o walaa qiima. Ɗo naa ɗum goɗɗo gatanteeɗo hakkilo haa boliiɗe muuɗum. فابن عباس لم يأذن لحديثه. Duŋanaaki o yewta hadisol ngol o waddi man. بل ma ولا ينظر إليه. Ɗo woni rekki jaahiliijo bi'anɗo annditinto kam, deerɗiraaɓe. Bi maana laareego huunde meere walaa no yotti, bana Ibnu Abbas waɗi o ɗo, ɗo woni lekki muuɗum. ولا ينظر إليه ma, Ibnu Abbas waylitaako laara mo ma. فقال: يا ابن عباس, o wi'a Ibnu Abbas, ما لي لا أراك تسمع لحديثي. Ko waɗi a waatanta boliiɗe am hakkilo? Goɗɗo wakkati feere bolwa haalaaji, ɓe ɗo camma juulirde, ummora ndilla, wi'a boliiɗe ɗon bolwe ɗum ani. Haalaaji ɗi kawtay, ɗi ngonay nder shari'a goɗɗo wolwata. Ɗume goɗɗo jottonana haa ton? Ibnu Abbas wi, o wi'ata on man, ما لي لا أراك تسمع حديثي. Ko waɗi a waatanta boliiɗe am, hadiseeji am ɗi bolwanmi ɗo hakkilo? أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تسمع. Bi maana o waazoto Ibnu Abbas. Mi yewte annabiijo wi, nden a nanata ko mbi'anmi? فقال ابن عباس, Ibnu Abbas wi, إنا كنا مرة, min laatake marraare go, إذا, ko saalino, إذا سمعنا رجلا يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتدرته أبصارنا. Ɓooyma daga zaman ba mon be ko nanndi be mon wangayno ɗo, to min nanino goɗɗo wi, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ni, gite amin pat ɓaŋto ɗon ndaara mo non. وأصغت إليه بآذاننا، وأصغينا إليه بآذاننا, noppi amin bo keɗito mo. فلما ركب الناس, wakkati yimɓe mba'iti الصعب, caɗɗum, والذلول, e ko hoyi fuu, yimɓe ngarti ngewtan non, yotti yottaaki fuu wolwanan diina, لم نأخذ من الناس إلا ما نعرف. Warti min njaɓata boliiɗe bolweteeɗe annabiijo wi fuu, sey har mo mi anndi. Ko ceyngol jippina dow waaqi'a ngeeɗeten jotta, deerɗiraaɓe, a heɓan paama diina maaɗa, naa kala ko njokkiɗa fuu nanɗa ɓe ɗon bolwa haa juulirde, nani ɓe bolwata haala man. Mushkila. Bi maana goɗɗo wi'a mi nani ɓe ɗon bolwa ka haa juulirde. Ɗum moye wolwata tawon haa kooca boliiɗe mum ngaɗa ɗum diina? O ɗo ɗo ɗum goɗɗo on o wari Ibnu Abbas o tawi o ɗon wolwa. O wi ɗum diina wolwanta. Ibnu Abbas wi, ɓooymano kam, to goɗɗo wi, قال رسول الله ni, min nde'ita, min ngatano hakkilo. Mi yiɗa mi jippina ka, deerɗiraaɓe, be fitinaaji ɗi yimɓe ngondi a zamanu men, be misaaluuji gondaaɗi. Ba innu kam wi'a ɓinngel ndego be ko nanndi e innu. Ɓooymano ɗo, to ɓe mbi waazu ɗon haa juulirde wayneere ɗo, goɗɗo darna kuuɗe mum fuu. Waazu ɗon juulirde wayneere, ɓe ngara ɓe kawta ngam huunde marnde qiima. Ɓe nana ɗum. Ɗum mara qiima bo. Kadi bo asaweere, dilla nyalɗe seeɗa, kadi bo waazu ɗon. Ɓe ndarna kuuɗe maɓɓe, ɓe ngara ɓe mofto ɓe ɗumano. Amma nde ɗum warti, كل من هب ودب fuu wolwan non. Mo kuukon mum timmi janngi janngay fuu waazoto non. Nde ɗum warti non man ɗo, warti yimɓe man ɗo, to goɗɗo ummake darake haa o parata haa wolwani, ngi'a yimɓe ɗon ngurto. Warti diina man ka walaa qiima yimɓe ɗo, waato yimɓe man kumpiti wolwooɓe man ɗo, ɗum yimɓe ɓe mbolirta diina. Anndal walaa. Ɓii Aadama ɗum bo ko o janngayna, o anndi wayne anndi, wayne anndaa kam, onon deerɗiraaɓe. Moy woni moodibbo ma? Ɗo woni sunna anndal. Haa moy njannguɗa? Ƴamol ngol mi ƴami ngol ko saali, mi ƴama ngol hannde, mi ƴama ngol janngo. Haa moy njannguɗa? Ɗo sey njaaboɗa dow man. Moodiɓɓe mbi, to a wi'ay haa moy ne njannguɗa kam, wi'go a daroto laatoɗa min warasatil anbiya'i, ronɓe annaboojo kam. O ka ɗum fewre, deerɗiraaɓe. Idan Ibnu Abbasin, zamanu Ibnu Abbas, deerɗiraaɓe, Ibnu Abbas ɗo to mi ɗo wolwa goɗɗo laara yo bana nder siècle caaliinga ɗo waɗi. Ibnu Abbas ɗo premier siècle timmay. Goɗɗo wara yewta, wi'a qala Rasulullah, o watanta ɗum hakkilo fuu ma. O wi'a ɗum ɓooyma kam, to goɗɗo wi'no qala Rasulullah, min ɓaŋta gite min ndaara ɗum, min ngarta ɗum noppi. Amma warti ɓaawo man yimɓe gewtan ka keɓi fuu. Idan, ɗo kam haa qarnuwol aranol timmay, premier siècle timmay. Idan, haa yimɓe ngonti jotta ɗo kam, useni yimɓe ngatana diina muɗum'en hakkilo man. To goɗɗo yiɗi, woodi ko goɗɗo tammi wolwugo ɗo, boliɗam ɗo bo mi timmitinana ɗum. Ni kam ta wolwa dow diina sey jannguɗo na, oho, nonnon man. Nonnon man, non mbimi. Ta wolwa dow diina sey jannguɗo. Non mbimi ngam non Allah umri, non Annabiijo umri. Ta wolwu dow diina to a janngay. E to a wi a wolwan dow diina a janngay bo, maɓɓiti l'hôpital, ngarta a docteur haa ndaara no ngaɗata be ngomna. Na l'hôpital ma ɓe maɓɓata ma, an man ma yimɓe keɓtata ma. Ko waɗi? Ngam huunde man ɗo ɗum woodi spécialiste en annduɓe ɗum. Diina ka walaa spécialiste sam, deerɗiraaɓe. Goɗɗo janngay ko o janngini non. Nyalaaɗe seeɗa non wayni warti moodibbo. Ala kulli halin, hadisol ngol ɗo kanngol fooɗen haa boliiɗe ɗo. Ko mbi'eten deerɗiraaɓe, waɗooɓe ɗum ɗo ɗum yimɓe, ɗum yiɗgo diina. Ɗo kam en tabbitinanan ɓe ɗum yiɗgo diina watta ɗum. Amma udkhulul buyuta min abwabiha. Nastire calaaje gal dammuɗe muɗum. Yiɗgo diina ɗo nastire gal janngugo, malla bo be yaago ƴama anndino ko anndaa. Ɗo goɗɗo nastirta diina. Amma to en luuti ɗo kam deerɗiraaɓe, ragare man yimɓe ngartan, seyɗanuuji ngaran ngewta yimɓe, yimɓe ngartira ɗum diina muɗumen, kujjoro be maajum, wayneejo wi, wayneejo wi, to o janngi a anndaa, jannga ɗum maako kanko be hoore maako ma, wakkati feere ma o wi'a min mi janngay, e jeeɗale. Deerɗiraaɓe, mi haynitoro be ɗo, Jawmiraawo torotoɗen, Allah risko en faamgo goonga, wi'go goonga, tokkaago goonga, yeeɗgo dow goonga, maaygo dow goonga, nastineego saare goonga, nyalaade walaa ko nafata her muɗum sey goonga.